Ileumèe teuntang mupat. Untuk geutanyoe mangat tapeujiôh mupat, supaya mangat gampang bèk rôh tamupat, beuna ileumèe teuntang mupat. Neupeugah di inoe, wa ammal asbab. Wa ammal asbab al-ba'isa 'alal ghibah, faminha ma yakhtassul ammah, wa minha ma yakhtassu bi ahli din, wal khassah minal ulama. Sebab mupat nyoe na dua boh model, dua boh macam. Na upat nyang dilakukan lé ureuëng awam, ureuëng biasa, dan na upat nyang dilakukan lé ureuëng nyang na ileumèe. Ha, na dua macam upat. Ha. Ureuëng na ileumèe geumupat, sebab jih berbeda dengan sebab mupat ureuëng hana ileumèe. Peugah teuk, upat nyang umum ureuëng, sebab-sebab ureuëng umum mupat, ureuëng awam mupat. Sebab jih, peurtama, beungéh, marah. Watèe tanyoe beungéh dikeue sidroe-droe ureuëng, nyan teudorong untuk rôh tamupat. Ya meunan meunurot peungalaman? Peungalaman nyang kana? Ha, pasti yo. Sai beungéh teuh nyan ri taupat. Ubena rahsia tabuka. Nyang hana tapeuna. Nyang ragu tapeuyakin. Nyang keudua, hiqdu, dendam. Na dendam lé ureuëng. Ha, na pernah itakiti tanyoe. Walaupun ka treb, tapi na dendam. Nyan dendam nyoe mendorong untuk mupat. Oleh nyan dengki. Pakon mupat, padahai hana sapeue pih urusan ngon nyan. Ureuëng nyoe hantom ilée ureuëng jih, ureuëng jih hantom ilée ureuëng nyoe. Malah geuh dua geuh. Ngon dua geuh. Tetapi tetap ureuëng geumupat di ateueh meulikot. Pakon? Karena hati pendengki. Lheueh nyan, na mupat kon dengki, kon sapeue pih, muwafaqatur rufaqa fil hazli wal la'bi. Pertama, ingin sepakat, muwafaqah. Ha, ingin tanyoe tanampak setuju atau kompak ngon-ngon bak mayang-mayang. Ha, biasa dia watèe peugah brok gob keu na sira mayang-mayang. Ha, maka bak pakat mayang-mayang, ngon mayang nyan peugah haba khém. Haba khém nyan peugah keukurangan ureuëng laén. Hai biasa tapeugah keukurangan ureuëng laén kan, khém nyan, bak khém nyan hana peureulèe buka keukurangan. Na keujadian jih itôh bèk ipeuteupeue gob. Mangat ikhém ureuëng tabuka teuh. Taceurita. Na salah ipeugah haba, taceurita, itanyoe bak gob keu khém. Aléh peue salah nyan biasa, nyoe peungalaman, keunan peungalaman. Peugah keukurangan ureuëng laén nyang lucu, lucu tapi nyan keukurangan ureuëng laén. Lheueh nyan lom istihanah, ingin menghinakan orang lain, membuat orang lain jadi hina. Ha, mupat nyan untuk peuhina gob. Ha. Lheueh nyan tasannu'. Ha, mupat nyan untuk penampilan. Peue tasannu'? Keuneuk peugah keukurangan gob, geulantoe peugah, "Lôn han saban ngon jih." Tanyoe hayeue han saban ngon jih. Jadi, mupat nyan untuk peurayeuk droe, peuhebat droe, untuk pencitraan. Nyan sebab-sebab mupat. Atau tujuan jih, untuk peuglah droe, taupat teugoh. Meuseu meunoe, na ureuëng peubuet salah. Ipeubuet keusalahan. Dudoe na ureuëng laén pike peue na roh geutanyoe, atau geutanyoe peubuet. Untuk tapeuglah droe, tapeuleumah si jéh nyang peubuet nyoe meunoe, peubuet meudeh, peubuet si jéh. Tujuan keupeue? Peuglah droe bèk tudoh geutanyoe. Nyoe pat cit. Bak peuglah droe, peugah salah gob. Atau kon meunan. Taupat gob supaya bèk awai diupat geutanyoe. Tajak bak ureuëng, tapeugah ju brok jih, supaya taipeugah brok geutanyoe bèk geupatéh lé. Nyan macam-macam sabab. Ha. Nyan umum ka. Cuman ureuëng-ureuëng nyang gèt-gèt nyang na ileumèe, ya. Nyoe nyang halôh that upat. Berangkat dari sesuatu kebaikan. Di saat geukalon ureuëng laén peubuet keusalahan, geupeubuet dosa dan keusalahan, kareuna gobnyan benci keupada dosa, beungéh geuh kareuna nyan dosa ngon Allah. Memang beutôi-beutôi beungéh kareuna Allah. Beungéh kareuna Allah nyan gèt. Teutapi meunyoe salah-salah, igiréng keu upat eunteuk dudoe. Phon beungéh kareuna Allah, dari beungéh kareuna Allah, roh meuupat. Ha. Sehingga geupeugah teuntang keuburukan ureuëng laén, kareuna hana geu-eu dosa, hana geumé geu-eu maksiet, dudoe meugeupeugah teuk teuntang ureuëng nyang peubuet maksiet. Nyan dosa. Hanjeuet tawujudkan, arti jih taekspresi beungéh tanyoe kareuna Allah deungon cara-cara nyang salah. Kon beurarti watée tanyoe beungéh keu ureuëng peubuet keusalahan, jeuet meuupat. Meuupat teutap dosa. Maka Nabi, watée na neudeungoe trok neuteupeue sahabat geupeubuet keusalahan, hantom peureunah neutembak pribadi. Pakon si pulan jih ka jipeubuet salah, nyan hana geupeugah. Kiban cit, sidroe ureuëng peubuet salah, peue neukheun lé Nabi, "Pakon kawöm nyoe jipeubuet salah ngon Allah?" Kawöm geukheun. Sabab meunyoe ka tembak pribadi, nyan ka menjatuhkan seseorang. Nyan bah. Atau meuupat nyan kareuna aneh. Kareuna aneh, hai seumiké tajok. Tinggai ka sayang jih. Tubak sampai lagée nyan jipeubuet salah. Ya, susah geuh bak seumiké aneh, teutapi bak aneh-aneh nyan ka meuupat hana tajak. Ha, nyan keu ureuëng nyang gét-gét, ureuëng khusus ka. Ha. Atau cit meunoe, roh geumeuupat kareuna sayang geuh. Sayang. Sehingga tameuupat phon, bahasa phon sayang. Tak sayang. Pakon lé rhot lagée nyan jih? Keupeue jak peubuet nyan, pakon meunan jih? Saweuh geuklik lom rhot ie mata. Sira geurhot ie mata, geupeugah brok gob. Batak rhot laju, weueh that-that, tapi ka habéh teubuka rahsia gob. Nyan sayang-sayang, tapi salah cara sayang. Meudigeuim droe geuh hana teubuka rahsia gob. Bak geuklik-klik geuh nyan tinggai geusayang geuh ka habéh bocor rahsia. Aduh, pakai geuklik lé peugah teuk. Nyang hinan salah. Kan man keu haloh dah. Ha. Nyoe ngon ileumèe baru tateupeue nyan salah. Karena pakon? Isa lé syaitan. Kok gét tanyoe beungéh keu ureuëng peubuet dosa. Cukôp gét tanyoe beungéh ureuëng peubuet mungkar. Paih gét tanyoe, paih hayeue tanyoe sehingga beungéh teuk. Watée beungéh nyan, tanpa terasa sudah melakukan yang haram. Haloh ata nyan. Meunyoe hana ileumèe, ata buet brok tapike gét. Baru jeuet peugah buet brok gob, meunyoe apabila berhadapan ngon hakim nyang hana cara laén untuk tabuktikan kesalahan sidroe-droe ureuëng untuk mangat, untuk mendapat keadilan. Ha. Atau untuk tatanyong huköm. Tatanyong huköm nyang hana tapeujeulaih, hana peugah huköm lé mufti. Nyan teuk na hal-hal nyang jeuet meuupat. Ha. Atau untuk talawan keumungkaran. Ka jipeubuet mungkar, meunyoe hana tapeugah keumungkaran, hana meusoe-soe peubuet, nyan teuk hana cok tindakan untuk cegah keumungkaran nyan. Na hal jeuet meuupat dalam rangka untuk cegah keumungkaran. Atau meuupat na ureuëng peureulée tapeuturi, meuhajat tapeuturi, tapi han geuturi meunyoe kon meuupat. Tapi na tujuan keu gét, lagée itanyong lé ureuëng kan. Itanyong bak itanyong soe lagée nyan, kiban lagée nyan. Nyan nyoe salah-salah rot tameuupat nyan. Toh ilée gét nyan, hana kuturi, na lagoe nyang itam-itam kleuet ureuëng. Tanyoe bak tapeuturi, ka meuupat. Jadi nyoe peuturi ureuëng, nyan hanjeuet peugah nyang brok-brok gét nyan cara peuturi. Payah peugah nyang gét-gét ilée. Meusi gét nyan pu capiet nyan bék peugah na goe nyang capiet jih nyan hanjeuet meunan. Hana katuri, ka hai gét nyang capiet, bék meunan, mita cara laén ilée. Bék peugah-peugah capiet. Oh, meunyoe biet-biet hana geuturi, ka keuh hana keudeh. Keucuali na peunteng, memang meuhajat untuk turi. Secara pandangan agama, nyan baru jeuet. Meuhan peugah gét-gét. Ha. Jadi, tapeugah teuh nyang gét-gét nyan. Meusti ngon na ureuëng capiet, kadang rot badan geuh, gét bacut meusti jih. Na goe nyang sehat-sehat badan jih. Bék peugah-peugah meudeh. Meuupat nyan. Jadi peugah na goe, dia geuma bagah biasa na goe nyang juléng jih. Nyang ka meuupat nyan. Langsong peuturi gob lagée nyan, hanjeuet trok bak keunan geujaga agama. Bak jaga peurasaan ureuëng laén. Jadi lidah nyan tanpa tasadari dosa siat dia.